Non c'è, prego, aspetta You're welcome Lo so, se mi metto a scrivermi, you're welcome No Mamma mia, non c'è Mamma mia Illegali, illegali fino a tutto No Non entra no Ma be', dopo se le cose si erano qui Se mi ha casita coglioni No Mamma mia Che burro LOL No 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 No